Наше продолжение. будемо омлеву денежку с витамин. Еще одна. Вот там у нас парша спальня. Еще Тут у нас спальня, але це раніше була кухня. Є виводи газу, води, тобто реально зробити кухню. На сьогоднішній день люди користуються літньою і санвозом. Что, если у вас будут какие-то задательные вопросы, пожалуйста, пощадим директ, а вы тогда звоните за номером, который будет вказан.